brose, enn bebe bros sapo. Ma! Hein? Fet dipe zordi, non? Bien la. Me papa kote? Joe, pa finn dir twa kot to papa ete? Me rakont enn kou. Ayo papa, Joe, to papa ti enn peser, ti al lor lamer la, oul inn pran li, inn avoy li La Réunion. Ler inn ariv La Réunion, divan inn pous li dan enn bis, bis la inn amenn li airport, so li inn may ek enn laport dan airport, inn may ek enn avion, avion la inn res li, inn avoy li Paris, Lafrans. Me to pa dir mwa papa inn mor dan enn aksidan kamion? Wi, me kan li desann depi avion Paris, Lafrans, enn kamion inn balye li. Ma, kamion pa bat ar dimoun dan airport? Joe, an 1950, pa ti ena teknolozi tousala, ti ena zis kamion. Ma, mo ne an zilye 96. Ayo, be ki to anvi kone ankor? Ki, ena mama la, ki to bizin ankor plis? Ki to bizin papa? Non, be mo ti pou donn enn kado. Be donn mwa kado la, mo mem papa, mo mem mama. Ma. Joe. Eh, ma! Sa bife ti la la kote? Zozo, kwa, nou bouz sa semenn dernie, met dan salon laba. Eh, se bon sa. Be normal, te mwa ou dan lakaz. Eh, pa finn koumanse la, la pou bout gato, mwa. Ki gato? Seki ti dan frizider la? Fini dimanz sa, pe les la, pa fer ou gou. Eh, ma, me mo ti pou manz sa la. Oh, kote ti pou manz sa? Sa la ou dan lakaz, ou nek pase kouma divan. Enn zour dimoun pou anter mwa, to pa pou kone. Eh, ma! Joe. Joe, kifer to'nn fer enn zafer koumsa, Joe? Zame mo ti ankor pa koumsa, mo'nn grandi twa, Joe. Kifer to'nn fer sa? Ki mo'nn fer la? Rann mwa mo kas, Joe. Mo pa'nn pran to kas, mwa. Joe, rann mwa enn servis, yer mo ti met 1000 roupi lor latab dan salon, zordi mo leve, li pa la. Me Joe, mo pa'nn pran to kas. Ah, me ki to, Joe, al gagn li bie la, kas la, ena zis twa ek mwa dan lakaz la, Joe. Pa dir mwa to pe amenn move lavi, Joe. Joe, to dwa dimoun kas, Joe. Koumsa mo'nn grandi twa, Joe. Koumsa mo dir sa mwa. Mwa enn mama ki tonbe. Ah, ki to pe gagn? Joe! Mo pa'nn pran to kas, mwa. Tonbe. Non, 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 kas, non, non. Tonbe, li. Ki gagn tou? Joe, to bizin. Don't talk to me. Ki zafer? Don't talk to me. Eta, ki zafer don't talk to me? Don't talk to me. Be si ou lape koz ar mwa, sa premie zafer. Apre ki don't talk to me, don't talk to me, ki ou gagne? Enn trend TikTok sa, ma. Kontigne trend TikTok, don't talk to me, don't talk to me. Mo ti pou vinn demann twa ki pou manze. Abe res koumsa, mo pa bizin manze, don't talk to me. Apre mo ti pou dir twa, eh, to ena enn ti kas, kote pou to aste gato. Mo pa bizin donn twa kas parski don't talk to me. Ma. Abe don't talk to me. Ma. Joe. J'espère que cette compilation vous a plu. Retrouvez un nouvel épisode de Joe chaque dimanche sur TikTok et une compilation des épisodes à chaque fin de mois.